Hello guys, good morning. Oh, pini abangke Thursday lo. Good morning. Kadokave aphan seme non ke adap dapprang, non pini abang yo 5:40 lo non abangke. Anparke pini video abangke lalo he. Dak Diphu pen Kaziranga an damji pelo, Kaziranga Kohora along an. Anparke non abangke mane bus ticket ani pelo he. Anparke non ke 4 ta la bilang he, athema 6:30 si dai mo pelo he, amatsi hem pen dam abang ya, anparke bus kedam abangke lo 7:10 along pensi dak pen damji pelo. Anparke counter khuli lang ya. Counter ke lang lo, abang current counter ke ladak. Non ke Sat Air dun lang ke. Sampeng sampik. Anparke non ami kangsam apor ta lang. Tame aningkan abang kelang nam pet ning abangke mane Sunday. Tame non abangke kangsam apor ya. Athema gari ne be amatsi hedi. Komon tame kena nang dulu mati. Sat Air. Anparke, abangke circling lo, lata nangthon lo he. Ta lata nangdunji pi ase, pas abangke amara pi abangke nangdunji lo pi ala he. Ta chok lo he, la-an mane dak ta dudam de dan de kali mati de. Amatsi inove dampo, anparke kam klempo, anparke lang. Sat Air. Pop. Morning refreshment. Abangke bus order lo, anparke a-seat abangke dak a-number dolap lo he, konat seat abangsi number jongsi nang ticket en ma pote ladak 27, anparke 28, lasonsi a-seat along hedi number dolap lo. Anparke nang ticket jongsi 24 ba 23 sitame labangke 24 number lo, jongsi nang 24 number pote ladak a-seat do anung along hedi. Anung kalite lason alongsi a-number kedo do he. Anparke labangke 24 pote nang ladak singni nangpo. Anparke la-an seme dolap lo ya. Ke anparke window seat cherai pulote halake 22 ke 18 do lason lo he. Oh, ticket en-elo non abangke, lahenlo ticket abangke, ne kedam abangke Borjuri, ne a-bus abangke pini lo he. Dolamara lo sitame ne abangke Borjuri alongsi sun nangpo, athema ne abangke Kohora si dai mati de. Seat number abangke 18 lo, a-bus abangke hala henlo. Ke bus alai elo non abangke ladak pen dampo pelo ya. Anparke ladak pen kedamji abangke 4 hours 37 minute abang lagi he. Anparke ladak pen dampo te anparke middle town along pen abangke Manja along sangpo. Anparke Manja along ta passenger dodo mati de, pen ke ladak sangpo, anparke last kesang abangke Silonijan along. Silonijan along abangke ladak Langkar Om anampi pusi pu hedi, Gorompani Rojap pusi pu mati de. Anparke ladak sangpo, anparke last abangke hadak abangke direct damthu. Dak Silonijan along dolo nang. Hotel ke Kaziranga an abangke, mati de 188 kilometer mati de. Anke non ladak an abang pote 98 plus, 188 plus ke dak abangke 94 kilometer. Anke Silonijan lo mati de, Karbi Anglong si kuri lang he ladak ta. Anparke ladak pen damlote non abangke tangthai pulo direct dampo. Non 94 kilometer bak damlote anparke. Ke non abangke lake Silonijan lo, Karbi Anglong si kuri lang ta. Anparke lapu-an ta dolang he. Ke labangke Silonijan lo. Anparke non damlote labangke Gorompani Rojap pusi pu he, Langkar Om anampi pusi pu he. Ke bus abangke non ladak kesang lo he. Pake toilet pen hai dam-i pute apor pi alo 10 minute ba 5 minute si apor pi lahe. Pake lake dak ke sangver damlo. Pen ke lapu direct dam thorte Dimapur pen ke Diphu ta pu nalo. Lapen pu nalo abangke Guwahati seme dam melo pen ke Tezpur. Pake pen kevang thang abangke dak pen 3 hours le he, ini ke 4 hours 37 minutes si en he. Kami non kevang thang abangke 3 hours pulote ladak 94 kilometer an pensi mane 3 hours enlo pulote so dak ako 94 kilometer dolang mati di. 94 kilometer pulote ako lata 3 hours bak en di, total abangke 6 hours bak si endetpo. Ladak location along teng mate hala map along teng mate dak ke ini methang he private car pen jongsi kan si speed ma la he. Jongsi kedam prat jin pulote 4 hours 37 minutes si la he. Total kilometer abangke Diphu to Kaziranga an abangke lake 188 kilometer lo. Non abangke ladak Silonijan an ya. Mane ladak ke lapu nane pen lapu le he. All Karbi Anglong Diphu pen jela seme ladak abangke mane kesang pon adim lo. Silonijan abangke. Numaligarh Railway Station along an nanglelo, ladak petroleum tanker along dolo. Pake non ke mane Kaziranga kele dam abangke 58 kilometer dolang, lapen hours abangke 1 hours 40 minutes bak no lahai non abang dak pen damthu lahai. Pake Numaligarh lepo, pake Borghat, lapen abangke lapen he Borghat pen ke Kaziranga last nang he. Lan tame ini ke Kaziranga si pori lahai, Kaziranga area side lo. Mane first abangke Borghat city si poripo. Pake Kaziranga. Ke non abang dak dampo. Pake non left abangke 1 hours. 1 hours 40 minutes. Abangke petroleum tanker adeng lo. Last trip lo. Pake Dolamara gari abangke lapu na dam lahai. Pake non abangke lapu na si dam nangpo, ke ladak pen ke last lahai, bapung nangpo, dak pen lapu te ke direct le po. Pake non abangke lapu dak abangke pan tong fare abangke neli lapu lahai. So dak abangke tempo kalite music, music ta do hai, music, music ma hai, music abang, music lapu na so gari hedi. Pake bus ahui ta me do hai. Pake bus achok, achok, achok he, available nong do pute labang ni ha lo. Si non abangke Satjuri along dolo, Satjuri pen ke non abangke direct Dolamara Sarigeli. Oke, non abangke lapu na le bus abangke pas la abangke. Ne Kaziranga hedi, Kaziranga side abangke mane tea garden famous mati di, lapu na tea garden side le ya. Pake lapu angno ta lo, tea garden side lo. Dak the bik bik sa bagan side le. Dak puri lok lo bon. Bus kedo he, tame Guwahati abus ahon, pake Tezpur abus side. Tezpur abus tangte dunlong hai mini, tame Guwahati abus te lang. Dak pura ane lo mati, minimum dak pen 5 kilometer ta ave to bon. Ba dokong thik lang 5 kilometer he, la dak po. Lasi non abangke basic lote lapu na the. Mane Tezpur bus lason Pulao Jakhalabandha bus hedi, lapu na si jongpo, non abangke. Dak si kanghong ya lahai. Punat mane Kaziranga hedi, Kaziranga side abangke mane tea garden famous mati di, lapu na tea garden side le. Pake lapu angno ta lo, tea garden side lo. Dak thepikpik sa bagan side le. Nangdelo non abangke, non abangke, nangdelo he. Abangke, non abangke, hello, ya, amen abangke Kaziranga pu dei, Kaziranga National Park pu do la gate lo. Anparke lapu-an abangke, jongsi park arlo jui dam te lapu-an lo, jeep safari pen pon nangpo he. Anke lasi non abang nanglelo he pura, ladak nanglelo non abangke. Nang penateng pute, map along penateng pute, pini 4 hours 37 minutes mati, tame dak an abangke, so non abangke pini lo dei, tian pute he. Di phone bisi tek iklo, anke non abangke ik phan itu, anparke, mo next video along, anparke ik phan along pute. Non abangke, market hai kuri pon-et pen non hem dambomlo. Pen ke ik pen jutang chelang pi non abangke tong-etlo lapen ke sa hai ta jun am-etlo non abangke dambomlo. Abangke iklo. Ne pen angbong akleng chelang he lapen akleng langlo. Ke non abangke dambomlo jo. Auto semi ponpedetlo, mane ikeng ram dita ardi ding hoilo mati dei, masi pini ke keng si dam-ik pi lo. Abangke, 2 kilometer bike to langpon ladak pen hini khelo ke. Abangke checking semi kuri pon tahai pon. Tame keng masi dampo pi lo. Ke non abangke dambomlo. Tema laso dak abangke pura tea garden side lo mati dei. Abangke lapu RV, RA, lapu RV abangke thengpi line up lo. Abangke lapu abangke tea garden side lo. Abangke belek belek semi do-o lo he. Tema ladak ke main kejui adim lo mati dei. Kaziranga National Park pulote. Mostly famous abangke jeep safari. Pen ke tea garden. Ke inglong kadu kechengpo pi adayo. Mane min adim nangdetpo dei, anglong mai konat apate anak langpo dei. Jo, laso anglong si ardi ponpo jo, pini ke mountain trekking si dam-ik pi lo jo. Abangke non abangke rest lo, abangke ladak pen akangsam jun ponpon, abangke arlu phitpo he. Abangke ho pirthe langme-o dei, lapu-an abang hidi lo, pen lapu-an ta inglong side jo. Abangke non ke dam-ik ke lapu-an lo. Abangke kalang lo jo, ini ke. Ekeng dam ke. Ing-i ave pote chiplang te mati. Ing-i dolo pote. Mane ebang ta mesen lo lapen ke chini ra pule he. Dei. Ke non abangke dampo pi lo. Abangke dei laso tovar he ne lason he dei. Arvi jang diat abangke gari pen hai ta dam he. Tame non mat ke damdetlo. Four wheel la gari hai cholo. Abangke non abangke dampo. Ik pen banghini ake dam abang dei. Hello guys, good morning. Pini abangke Thursday lo, mane Brihaspati pule he dei, and abangke pini Thursday lo mati dei. Abangke ne kedo abangke, 4 days, pini anke 3 days lo, and abangke pini abangke ako Diphu ta chevang thupo pi lo, pini abangke last day lo jo, ladak hem along si do, abangke ladak ke langdam pulote farmhouse pa system lo he. Abangke dak si dolo non abangke. Tema inglong apor pu do me-o mati dei. Abangke lapu-an ta khovek-e side lo jo. Abangke pu-an abangke paklang te Kaziranga National Park, side lo dei. Hula theklong mati dei. Lapu lokri hala anta hidi side lo, anparke hapu akhilon abangke pini lo National Park lo. Tema Kaziranga National Park mostly famous lo mati dei Kaziranga ke. Kaziranga mane all Assam angbong ke famous lo he. Anparke lapulo India angbong tame amen klangdun lo he. Anparke jo. Do me-o. Anparke pu-an ta ko paklang bar pade kove aktin side lo. Ison pen langdam pote hedi trekking pu ahormu ke enjoy o mati dei. Masi kedam interest lo lamang ke penang an kedam dei semi arju ding hala mati dei trekking pu abangke. Lasi mountain trekking first and, komantu pitong ako vangthu pu ne lan abang kisi dala he. Tame yo tomon ta do lapen ke inglong song mati dei. Anparke lapu-an ta kove arong side lo. Non ladak abangke la 7 years, 7 years mane la 6 year Ako side lo, anpar ke hap anta dolo he. Anpar ke po anta lo, anpar ke punata anaros pini hai do he. Paklang ponpo dei. Aji ding hole vang longle pen cheprek ole he. Puta abangke anaros aklim lo, anpar ke pherang ta do ma hedi. Sapu pini ne dolo. Keping rong lo. Pen apuna lang damlo pute pini lo yo. Town side lo, town mane rong lo he punata la highway hedi punata dolo. Anpar ke dak pen dam pute 5 kilometer bak dolang he. Bang kelang me-o di kelang pen ta ning sam dop ayan mati di yo. Pura mountain angbong si do inglong song yo. Anpar ke pu town anta checharlap lo mati di. Anpar ke ladak si kedo ya lo yo. Anpar ke ladak mir arong pini hai do. Anpar ke birik arong. Ladak birik arong lo. Anpar ke lahai abangke mir arong lo. Anpar ke hapu nata makang bode mane hedi. La tovar, tovar tame lason la hedi, alam ke trekking side lo mati di, jongsi mountain pute mate inglong pute he. Anpar ke labang ke dak kedo ke inglong ut hai lo dei, hedi anta lapu nasi ingdai u mati di yo. Sitame langhe ta do, pen ke langroi ta do he, langroi pan abangke pu mo he, lang lason lang aso hedi, langso pusi pulo he Karbi pen ke. Langso pada pu pelo mati di. Lo, pepar puna abangke lang e. Kelang me thu ke kelang lo dei. Pena an ardi ding hoi hoi lo mati di. Oh, ardi an ke kali he, pini lo yo anta son lo ha. 2 years ba 3 years an ke pini lo. Pena an dak kedo longle sitame ardi ding hoi lo mati di. Yo, pu-an abangke yo. Ha, pu-an abangke pini lo yo. Kohora, Kaziranga side lo. Anpar ke dak pensi Kohora lap le he. Bokhat abang punat dolo, anpar ke punat abangke Bagori lo yo. Ke non kedo abangke ladak si dolo. Lasi mountain trekking jongsi damji pulo tangte poisa konjok pulo abangke mane lang kelang me-o hedi, Tumjang ta halahai ta lang me-o sitame halahai abangke entrance fees lahai ta chipinang sitame lapu abangke free of cost mate akejoi pen lo, la abangke punat ke jongsi joi pulote. Punat ta lang me mati di yo. Tumjang ta inglong song si si dolo, anpar ke pini lapu mati di. Tame non abangke phone pensi lan cover pedelo sitame emek pen kelang pulo tangte pura lang me-o lo punata. Thema thengpi thengphrang kaipho chek lason side dolo mati yo. Pu anta yo. La abangke dak angbong si pini lo yo. Rong sitame dolo, anpar ke son hedi farm pini hai he. Pu-an sitame dolo. Thema kove hai ta me-o mati di keklem he. Anaros pini hai tang ho, ajat tang ho. Lahai abangke Hanserong arong he. Charo iba. Punat lo yo. Anpar ke lang kedo pute lapu nasi lang kedo lo yo. Punat dolo la sotovar lo yo damning. Sotovar dampo anpar ke ha punat abangke langso. Punat si dolo. Tame dolang yo punat pen abangke asop o la punat rong do mati di ha. Punat abang penang cover hoi lam po de. Ko-ansi cover ma, ko-ansi cover ave ma he. Inglong pulote labangke kedam mane enjoy o, mane party pensi dam nangpo hedi. La pulote enjoy do-o lo. Ako kedo ta do me-o mati di. Mane eson penang tangte free o la abangke. Tomon kangsam lapen ke inglong hai do me-o mati di. Tame siki jo abangke kejui lok abang hala abang kelang he, jui ta pani kali he. Jui me-o sitame abang pini lo la abangke. Ke pu-an ta lang lo di ho pang long side lo. Pon pai ke ha pu-an ta chalo mati di rong hai ajat. Punat ta rong do mati di hem hai do pai chicharlap le. Ke vo hai lo bani ha, pang vo lo. Ke di dak jui pulote, konat adim apote la location along ta nangtum theklongji he la Kaziranga pen anpar ke lapu inglong anatthu. Kaziranga ta la jeep safari angden do mati di, jeep safari angden ta lapu angsong anat. Isi location keset do la abangke zoom san chalo pote theklongji he. Mongve Terang family house pu kesep do mati di. Laso mountain, laso a-location alongsi non dolo he. Parke a-location sep abang hu laso alongsi a-location seplo ya. Parke inglong o mati di. Parke jui me-olo. Parke komantu tong kejui thu sulong pani chini dalo ya. Ke penap ke dampo mati di, morning ke ako chedamthupo ya lam ke. Kaziranga National Park arlo ta aphrang kedam he, sitame sudak aphrang kedam nang pin lo. Sitame hala abang ke mo aphi lo he. Aphek arong ado ya. Parke labang ke kopi amir ni ho. Chiteng ni de damen ta. Alo de. Picture abang ke lapulo di lam mo.